Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Киназего. Дие бокьун буго цо магӀарулазул гӀолохъабазде, хасго цӀияб гӀолеб гӀелалде, гьеб цӀияб гӀелалъе гӀадлу-низам гьабизе кколеб кӀудияб гӀелалдехунги хитӀаб гьабун кӀалъазе. Нилъ тӀоцебесеб иргаялда ккола Аллагьасе лагълъи гьабизе кколел бусурбаби, МухӀаммад аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадур рилълъинейилан гьедарал, клятва кьурал, шагьадат битӀарал бусурбаби. Жакъа нилъер миллаталъул гӀадамал, гӀолохъаби, цӀияб гӀел, киса-киреги хванщинаб жоялда гьоркьор ратулел руго. Наркоманал, гьебмехалалъ, берунал, бухӀулел, сунтӀулел, бичулел, хӀунхьулел, камураб бакӀ гьечӀо, цоцалъ рагъулел руго, цоцаца цоял кьабулел руго, цоцаца цоял подставить гьарулел руго, цоцаца цоял кидать гьарулел руго. Цо-цере къадада Москвалда ккараб жо балагье. Гьеб жо гьечӀищ позор? Гьаниб цойги цо армиялдайищ бугеали, хӀунхьун, сунтӀун цоцаца рухулел руго. Нужеда лъазе бокьун батани цо жо абизе, нилъер умумузул букӀараб девиз буго: «МагӀарул чияс магӀарул чиясул би кидани тӀолеб букӀичӀо гӀодобе». Вацасул би гӀодобе тӀеялда релълъараб букӀана магӀарул чияс магӀарул чиясул би гӀодобе тӀей. МагӀарул чияс магӀарул чиясда гьоркьоб гьабулеб хъахӀбалъи, къабихӀлъи, къадарлъи, къачагълъи, бикъи, хъами, кьаби, тунки, чӀвай, рогьо бай, хӀунси, бухӀизаби, бокьараб жо, гьеб букӀана вацасда гьоркьоб гьабулелда релълъараб. Гьеб нилъер миллаталда гьоркьоб букӀараб жоги гуро. Нилъер миллат цоцазе хӀалае рахъун, цӀадаре кӀанцӀизеги, хучдузде кӀанцӀизеги, рухӀ кьезеги киданиги нахъе къалелги рукӀинчӀо. Жакъа нужеца гьабулеб бугеб жо щиб, ле, гӀолохъаби? ГӀолохъабаца гӀолохъанал ясал сажать гьарулел руго гьел наркотиказда. Гьаниб нилъ гьаб миллатги, гьаб Дагъистанги, гьаб Кавказги, гьаб халкъги, гьаб динги, гьаб умматги, тӀаде гӀолеб бугеб гӀелги, наслабиги цӀунизе кколел гӀолохъабаца жакъа гьабулеб бугеб жо щибали кьехале нужеца нужеего суал. Эбел-эменги гӀодизарун, умумузул ракӀги кьвагьизабун, наслабазе нилъеца кинаб мисал толеб бугеб? Щиб гьабулел ругел нуж, вацал, ле, магӀарулал? Нужеца гьабулеб жоялда цӀар щиб? Нужеца рогьоб гуронани, нич гуронани, нилъер ракӀ чӀухӀизесеб, Аллагьасда цебе нилъ борхун бетӀергун хьвадизесеб жо щиб гьабулеб бугеб? Киса-кибеги гъосолъ, бикъулелъулъ, бахъулелъулъ, ккуккулелъулъ, кидалаялъулъ, рагъулъ, мекъабщинаб жо гьоркьоб щай, вац, нилъ ругел? Гьелъейищ нилъер умумул нус-нусги аза-азарги соналъ рагъарал, нилъерго гӀадатги, гӀамалги, динги, хаслъиги, вацлъиги, цоги гъункиги кквезе гурищ, вац, нилъер умумуца гьадабгун я биги гӀетӀги гӀодобе тӀураб? Жакъа, гӀолохъаби, нилъее рес буго, мирный гӀумруги гьабун, цоцазда гьоркьоб вацлъиги цӀунун, гӀелайилан ахӀизан магӀишатги гьабун, берцинго цоцалъ гьуинлъиялда рукӀине. ЛъикӀлъиги хӀехьезе лъачӀого, аза-азар квешлъи, яхӀ-намусалдалъун, къадруялдалъун цӀунун, честьги, достоинствоги цӀунун, жакъа къо щвезегӀан рачӀарал умумузул потомкаби нилъеца, жакъа бугеб эркенлъиги хӀехьезе кӀвечӀого, нилъго нилъецаго хвезарулел руго, нилъго нилъецаго чӀвалел руго, нилъго нилъецаго сажать гьабулеб буго кинабниги квешащинаб жоялда. Гьелъул итог лъаларищ нужеда? Каждый магӀарул чи бале тавулев гьечӀони, жиндихъго гӀадин, жиндир вацасухъ гӀадин, жиндир яцалъухъ гӀадин, щивав магӀаруласдаги, щивав дагъистаниясдаги, щивав Кавказалъул чиясдаги аскӀов, щивав бусурманчиясдаги аскӀов, щивав магӀарул чияс жиндир яхӀги, къадруги, намусги, ничги, бидул хӀакъги, рагӀул хӀакъги цӀунулев гьечӀонани, нилъ, нилъер будущий гьечӀо. Нилъер гьечӀо букӀинесеб. Нилъер бихьинал гладиаторал, руччаби вообще цӀар бахъизе нечараб уровеналде бачӀун буго положение. Нуж гӀодоре руссо, гьудулзаби. ЧӀа нуж Аллагьасе гӀоло берцинго. Бегьулеб батани гьарун абулеб буго. Нужеда яхӀги, намусги, иманги къатӀра батани, цодал гӀодоре кьуре нуж. КьуричӀони хачадилаго Аллагьас кьуризарула нуж. Аллагьас дун гӀадинасул квералги хӀалтӀизарун кьуризаризеги ру нуж. ЧӀа нуж берцинго, бегьулеб батанани. Кколебщинаб авария, кколебщинаб чӀвай-хъвей, кколебщинаб цӀогь, кинабго жо бу гьаб наркотиказги, анашабиги, гьекъей-жоги. Аллагьас нилъее, инсанасе, хӀайваналдаса батӀа вахъизе кьураб жо буго, гӀадал-нахалда жаниб бугеб пикру, разум, гьеб буго жавгьар. Гьеб разум гьечӀо цохӀо инсанасе гурони кьечӀеб жо бу гьеб. Гьеб разум кьурав вукӀиналда бан, инсанасда Аллагьас тӀадкъан буго дин-иманги. Разумалда аскӀобе ана гьеб. Иманги, динги, чилъиги. Иманги, динги, чилъиги, яхӀги, намусги, гӀадамасул къадруги, къиматги, рогьобги, ничги, гӀорхъи хвезе кканани, гьесул тӀагӀине ккола ботӀролъа разум. Гьеб разум тӀагӀине гьабулебщинаб жо Аллагьас нилъее гьукъана, щайгурелъул, нилъерхъа разум тӀагӀараб меха, нилъ уна хӀайванал. Жодорго инстинкталда рекъон, дегӀен-цӀеги жобан, цоцаца цоял инжит гьарулел. Цоцаца цоял инжитги гьаруйру нилъ жакъа, цоцаца цоязда гьабизе жоги тӀагӀуму, цоцаца цоязул гьабизе бегьуларебщинаб жоги гьабулеб буго. Гьебмеха нилъеца нилъер керен бухулеб бу, нилъила гӀасиял умумузул наслаби ругила. КигӀан кутакал рукӀанищин нилъер умумул, нилъеца нилъер умумузул къадруги, къиматги, намусги, ничги, мацӀги, яхӀги, кинабго жо тӀагӀине тун бугонани. Тоге, дир вацал, гьеб жо, гӀодое руссале, берцинго рукӀа. Цойгидал сверухъ ругел миллатазул ракӀ тӀарелъулел къагӀидаялъ кин, вас, нужеда рукӀине кӀолел? 800 сон Москвалда бана, нахъаса гӀадан велъулеб цо хӀетӀе чӀечӀо. 30 хадуб сон гьаб дуниялалъул рокъобги буго, гъалатӀ кколарев чи вукӀунаро, гъалатӀ ккани тӀасаги лъугьа, бищун цебе хӀалтӀизабе дун пикру, гӀакълу, яхӀ, иман, ислам. Гьелдалъун хьваде, цоцазда гьоркьоб гӀорхъиги цӀуне, гьебмехалъ рукӀуна нилъ цо семьяги, цо тухумги, цо биги, цо боги. Жакъа бугеб положениялъ балагьун ракӀ унтараб положение бу. Дица гьарула нужее дугӀа Аллагьасдасан, Аллагьас нилъер миллатги, нилъер тӀубараб Кавказги, бусурбабиги ритӀун ккезареги, нужедаги гьарула дугӀа. Я, дир диналъул вацал, цӀуне. Жийго жинцаго цӀуничӀони, нилъ лъицани цӀунуларо. Нилъ цоцаца цӀуничӀони, чияги къваригӀун рукӀунаро. Нилъ гӀодоре къулиялъухъ балагьун чӀарал гӀемерал чи руго сверухъ. Нилъ гӀодоре къулараб сагӀатил нахъасан кӀанцӀун къазабизе хӀадурарал. КъазабичӀо букӀине ккани, къапун чӀун рукӀине ккола бихьиналги магӀарулалги. Расслабиться нельзя никогда, а то лъола. Лъезе хутӀараб жоги гьечӀо. Лъола бакӀ цӀуниялдаса уну. ГӀодоре русса, гӀолохъаби. Аллагь гурхӀаги киназдаго.